Āe rānei ka whitikina te pire mō te reo Māori, arā, te pire Te Mātāwai e Tamanui te Rā. Nō te rangi nei i tīmata ai te Kōmiti Whiriwhiri Māori ki te whakarongo ki ngā tāpaenga kōrero e pā ana ki taua pire. Ko te tāpaenga kōrero tuatahi i tautoko i te pire, engari e hiahia ana kia maha ngā whakarerekētanga. Ko tērā atu tāpaenga kōrero kei te tino whakahē i te pire. Kei a Irena Smith tā tātou pūrongo tuatahi o te rā. Ko ngā tikanga whiriwhiri i ngā tāngata ki runga i te poari o Te Mātāwai tētahi whakaaro nui. Me mātau ngā tāngata me pēhea te te whakaraweke i ngā āhuatanga o te kāwanatanga kia taka mai te kai. Mm. Kaua e tiki noa atu i te tangata. Kei te āhua whakaae a Wayne Ngata ki te pire, engari me whakakaha ake i ētahi o ōna wāhanga. Kai konā tētahi kupu. Ko taua kupu rā i te reo Pāhea, ko te should. Nā reira, me, me huri taua kupu, me whakakore rānei ki te must. Nā, me me taua kupu, me whakakaha anō te aronga o te wāhanga tuawhitu, kia kore ai e kauparehia ake ā, e te kāwanatanga te wāhi ki a ia i raro i te Tiriti o Waitangi. E whakahē ana tēnei rōpū ki te pire, inā he poari anō, he maumau moni hoki. Ki a mātou, kei te, kei te, kei te tukuna e te Kāwanatanga tō rātou haepapa ki te tiaki i te reo, ki te, ki te poipoi i te reo Māori. Kei te āwangawanga hoki ngā kaiwhakatakoto kōrero nei ki ngā iwi kāore e whai reo ki runga i a Te Mātāwai, he aha hoki tana tino mahi. Ki te noho tonu ko Te Mātāwai me mārama he aha te mahi a Te Mātāwai kia kaua e uru atu ki ngā mahi ake a Te Māngai Pāho, a Te Taura Whiri a wai rānei. I te mutunga o tērā wiki ka kapi te wā tuku kōrero mō te Pire Reo Māori. Irina Smith, Te Karere.